omurubiri okubwatya nigo kurigererwa n'ebigori byonsi. Omwana bwembe bagatebya omwana bw'enguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bw'enguko ngaye eyo menyete nga lero unabalema ngaye omwana bw'enguko gatebya omwana bwembe bangaye omwanchwa omurigereria on DCTV ndisi butame ko batebya nga no bwansu bw'omugusi ibyo gara ko tabandisi no bwansu bw'omugusi ano konyora mangana ali amakon agusansura ebintu butame ko batebya ndena nonyine ibine bikwerukotini utakiri byanyora bagaka ibiro ngora batebya kinangiro konyora abantu na omwatiranite kurwa bakaroche kuruguru egoti bakaroche kwanyora omuntu yomo erwanjire kwagaja roche mate neyondo wagajire ruguru lakini asenga ntoyo mata bwate bitina eja korosige teacher kuraria ngagara chingo ko cyoyo chirie bintu biyaye amuira azetulete igwa ndisi TV asomoro byo kurukwa chinge kirucho mugusi no konyora so kwererwe ngana kwayerera burungi naki eyeheriga baro bari moiko bari chinse ari awa lakini baraba gusi naye kwa semigo genteke manyanga kegusinga liko ekiagara na mumino lyo gosenyoko gosiba mumino uri kubundise gusikoro mwana okotebanga ta o asako gosabe ezukuru fees nanga kane gusike nako bundise tokonyara tusinga likoni kwa tulisibina le astayora ande chiro ogepimeru ngiriko pimukiro ragore igwa abagakambara lero bachigote byamangana maya iguru yamangana amansu yo kumanya o tu arobumanyi naenda bera toke umurubiri okonyore kure yare nase TV yawo to kumya ndizi TV bune ko kugwa sumusi gaye aligane tsingire chonse ndubwate binde byarero byacha bikuru kwimitandao izishinyomba chinde asokonyorera magana konye kure yare kino bwate simu yawo yakoboko noko enda sakuru ku Facebook osaje ndego kwa ndizi TV News Digital yona ndabona ku simu yawo nabakonya korora umurubiri nga kyogendere kali golioka abu asesimi nabakoenda YouTube naro obatega osaji olike ndizi TV News oyo nara yoka bamura kwari kulimangana kwanyorondo ko yari nanda bakoenda aso mutando onde okuru ku website ya ndizi TV aro ko ligi ali sisime obate www.ndizitv.net mandi kwanza ile net ko watobegire net numuna chizo ndako teba wasore ko romurobelio unore don naye wanere nengani ya ko toko ko tebi abagaka bara gataringa bara bari kimanyi usiba mayete mono naye nabo tutumira li ukuri aona ki aye gentonge nanje manyete kingikuru to chabwa sori enamba okolikali ukuri aogere 0792 192 834 0792 192 834 ikali uko naki aya njenga rwete bobase wete bogetutu engana nere gaiga ntagete kubahereza nje nkonya bagusiyo ito konde mo naye ko ari gandi nanda se mibitora agende abagaka baragende bole kwa kigete umanyigete mbabo beka buya nubwati chinga okulika uchumi naki aya garia kangoniga yareko ikoli bagandi sibine kwete nakiri kurukuri bubwansu nandi kana amanyongo bwansu obwansu borongo bonyene ebokurwase esukali bwarwa soboke nandi kokira kwikira soboke ochinje ko kyasoire ntobwato boke tokomagotwara obonkinda baro rede tugatugure manaya tuyachake tuyikenga ne mwamu ekurukubu kiale ekurukweke gori nemugisake maganare atatu bono tuyigire amayiga atatu yo mugusi ine njakiro omugako ori mataria manyingo mugusi origire no bari kujya kamera kiri ubu manyina ki ayeningo si no ngai yani emanyeka ningo aso mugusi imotara tukwanire ngwana enganere mesa nke asa marieta gonko kwa Charles Magori oyo ndigwa asenyi boire nyangweta umatara sublocation ya Iranda wono
igona rekote ekegori notaraenda gabo bwae kwemanyekana nako amanyikanirigo ati twatu kumanya naki ayo yoro uyu ndiwe noyo marieka noyo marieka ni Kiminyo era noyo muri tungotera gucyanga uyabura sana utumanyiri buya yani twayibure buya mu busiye wete nokera nguraburi abantu isokuru cyae nari ukumanya naki kayoruwete kayuwajete kayogoki mwaka nayo tevinga balida cyasa malira ni gongoro James muwaka machuki ya koruko yo nibo ile sete nyorukia nyangweta nyangweta iri ni Iranda iri ni ya nyakoe no nibo bono bwate abono yongo ndo muwaka machuki oyo machuki machuki noyo nyabo nera sokuru ya nyabo era noyo oyo wanyenda ayende era noyo yenda noyo gesero noyo guti yabuti ngoma onde turero bwa godore gaigare ndezi ngari musi siga yes nando kare kweso na sana wekwe oro mugaga njukungira sana ne tevinga abagusia marieta abo mwero ba nje iwankuru kwa Richard Makinda uwomoke uyo ni gari musinto wonyeho ni gari musinto nyansimura ni gari musinto umatagaji matagaji ni gari musinto umunyancha okay ibonye boire ayo moyo wagorera wabukete ibonye boire iga ikinyoro kya Nyangweta ibondo umuyiburu Nyangweta ni yere ine ya Iranda ni yere ine ya Nyakoe alafu mu Cyoboso tuchache ya Iriani igon sauti yo minute ege usiriani urangwa igo mutambe garoko nga sauti ege songo nga sauti iriani nande bosongo not iriani sauti alafu nduwate moja nene east moja noti moja east bosongo iriani karai wana nangu mwako atere moja east sio likurwa east to west ya kuru liko tonga kuru moja diagenda gocha uchisugusu ngoja duraga mbona te duraga kugiria go igo gwete kuja gutatatore ayori otorigireti ndisi TV igo kara manyana ki aso musarabu oria buneri sasa liko baranto bwate east west south and north bona seke gusi ngaki ndubwate mocha irianyi tugusu na busongo wono tukwarira manganayi igo tuachakiro murobire chinguru chinene cyo kuramanya kuri atonga nguru iri arukuru igwa yona tuyatondete tokiye gotebanga ki ngani mwa ine ndubwate egento gekuru kwikiare ndubwate egento gekuru ekegori ndubwate nande egento gekuru omugisange agero kurigirie engane ekiare ekegori n'umugisange mbibwe kaini mbiri gento kema wona ari kuburia ine asekerengeri kiao mwaka Makinda nora tukwanire ngane kinga kyomugusio utamanyiti ujite gusina America gusoka Michael gusoka igite bachi sokorange arakora amanye nga ekegori ngentoki ekiare ngentoki n'umugisange omuntu ibagire ni byambo mbu yamano muraria ndubwate ekegori nekero muibuiramo ribono igo nekegori muri na ntubwate umukiare ni mutaragenda se umukiare watebire ngakegori muibuiramo muntu akunyara kumanya muiramo muri kibaro muiburamu ngechoki okoiboru okamo nekero tari mukoiboru muri nyombe yemo nabo mukoiborwa muri sachindo goseke nyingima nabo moko abakegori abakegori aba nigo mwiborwa emyaka omwaka oyomo
mwako uyu moiborwa bono no uyu ukurukwa igomora abakegori bono buna for example ndakibeke mudarasa kubuli lite asomorengania kusira kira albeke asomorengania yeye abona kwata ibire asomorengania sike gusi bono buna ndabeke nga abana mbali bari kurukutomu abana bakurukutomu mbali abarugutomu ingaki tomu mboya akorete ki akwete bono abantu abo nabo bare ekegori ekemo abantu mbare barugitu moyi ekero bono moya so bugambi bono abantu abo zipi igo nigo bare ekegori ekemo igo gokora rindo muntu kuruku moyi marieta yandira gochari kwase ibande ayande umuntu akurangirwa umumayete ngenjogete lakini gogoja kwa igo umuntu akuruku moyi lakini ukatukuruku gose ngentogete iga marieta ayo narare koreta amo abe kekegori bantu barembali bari kurugora mune nyangeti yuno bayari koro kinga bona bantu abuneke ngakiye chingeti chiachete bona ngakiye bakayiborwa bona chingeti andi kwa bedre ndeke kumwa abantu bakusibane batama chingeti ngendo chingeti ne bintu gete byachete byarenge buna musyo makonde ga byari koiruka buna maburu byarete tenchara bigasarie ndagera tigatora anda kubwata munu wake kiagera kwaeresire iguru nk'abantu abayiboire omwaka oyomo nabo bakorukegori ekemo tumanyeti ayongi orakwanire iguru yekegori kiomanyete ekegori ntimanyete ekegori ekero moiboire tari muna borateba ase ense engima Kenya ekegori nekero moiboire ase esokoro mono moiboire ase esokoro bono muna nateba mwagesero nabora nyore ndakiyo mwaka oyo yo moto iboretwe abana nyomba ta ikina ki ekegori abuna bomanyite gwikira igo kiagera ocho kubwati gosengu siyendima nabo konyora nga tukonyara kuruka kira omonto ekegori ya tukonyara kuruka kira omonto ng'ekegori kiago ekegori eki nande kiasikaine kare igo banchaine ekegori eki ngakiye ekero mokoruka ng'aye mogisangi eki na egento ekenene sana tori komorama nandi tori komokorera goso nyore sati muri kobwatana nigo mbanchaine lakini abarero mbamanyiti mbamaite ekegori ninki mbamaite ng'a kwandambira nkoramu kwarenge kare kwa igubube sana omaite okoramu kare kwari koramu kare kwaramirwe okoramu nyona omoisio omaite ng'ekare kwakaigwa komnyaka gwata imamo mino omonto orio ndamire ingi ekogera kwari komnyaka gwata imamo mino ng'omonto orio ndamire nguyamona sana otebire nendo kingaga igaba mona mwaka makindo otebire nekegori n'abantu bakubira omwaka oyomo naende kumanyana ng'a nekegori ekemo more igakibekire na wikamobe ase esokore iyo gusa ase ense imomenyete ama abubwangomu abanye isoko nje awibere lakini mumenyete ase amo abantu bakubirwe ngaki eyo nabakurukwa abakegori ine mwaka nabora nyore naye no bwate buri uratubeke buye ekegori mbandu kia muna akabantu bakwanire ekegori n'abantu babwate kingaki kimo bayurire tabora nyora batera ati numanye tuyo uyu kegori kiane Kuirere kegori kiane kabisa nare tukinete komo yone kegori kegori tiringo omwaka oyo musebere no yeko kegori iga nabakumwinari nyomba ya mwinaria kegori kiane bararu atande gataki oyo kira kegori kiane nare tukinete komo igo bono igo kegori kiane iga komuruche iga nabokoroka kegori insangi ine kegori kiane iga na kero tu omuranire nabatukukana kegori kiane oyo na tebire Amintu nanjini mbwate ngo muiboira ng'ama nani mugakina nera ekegori kiao nekegori kiongere keja kumasumbua abuna iguru kiago chiro munwa lakini antu ari gocha omugisangio tabwati myaka omugisangio igara asa abantu bari mu busanga iga mubwate none nimbaso se ko ikebute gusasa ndigana abama abagisangi bana barimo gusanga ibintu yanka igarende abagisangi barimo kubuta nabo n'ukuri nabo mwanjaine barimo mwanjaine igana abasanga abagisangi bana kabone tukuruka abasanga Uda tuko teba ngo musangu bokoreta ase amangana yo gusanga ibintu no gwanjani no gusanga ibintu nando gwanjani bokoreta boro tima makinda ngiora kwana ngo yo musanga urenda akibike nga
mugako uri uminto tebire to maene itanganyire to mugisangyo no muntu mugusanga o mugisangyo no muntu uri mugusanga te bwati myaka no uri mugusanga nere mukuri nere mugutara nere nonya no kugenda goseta manere murama mukora arasa banebi agego agego bekunga umugisangyo to gusanga nere ibintu iho uriyo turigirete ndisi TV wasore kuigwa rito mugisanga rikoreta obwanjanime wasore korora rigoteta ogusanga ebintu ogusanga okebintu kero gukirigereria n'ebintu kere kegare yake omugusina amaete naki abantu guchakira bakaga abone abantu abonse kintu ngeri onda akorete mono yata muruji kuma dibiora kwanere makinda yoro ekagoni omuraria ekiare minete ekiare nabo turabike bono umuguti nabwate ibintare gukora bono muna toteba ukwaruka community nk'umuntu emuigoire nere nabo omwana agutwara emyaka ene bacha kogenda no omwana obwate emyaka ebiri gose emyaka 10 igo abantu abo bonsi nigo bakurukwa ekegori bonekana barukirwe ekegori nabo okonyora ngamba korete ebintu ase obwama okwaruka ngo gocha korine nono okonyoma naro okonyorwa erinde gocha konyoma engakigete bono okobanyoma amo igo nabo okonyora nga babeire egentekamo nabo ndakebekeye kuya marsana omwanju murigire ndisi TV naende ngogotebi ngagaiga no okonyora omoroberio ogogochokera ebintu nabagaka bari tukumira na chitana ao nayirwanerere nande tebi uyo mina naki itukori aramisi guchakerense ya monenusu nari omoroberio gosoa ndisi TV tebi uyo mina mugusi agoteba botamira ngo batebya obwato omwabo obwato kobokochaka na utabwati omwabo obwata moramo bona nuna semi osemi uyo mwabo ikobono isemi jigito nyoraga naye gwachiure naye semi onde nande tebi onde bindombiro bya jasi sino tenga share manganaya yatambo kuchia so yonde neraja manya twigira so kwa negoro ekiare buna moniga muarra kare sakasaya machiko bagaiga Kenya ekiare getengiare tariberera bakiruka chensi ya ikinekiare bantu baria mbali miyamba mwiri mwakomo bantu baria mbali bamwabo bantu baria abande bamanya ibi lakini kiare keria kibwate birengereri ngo ibona yase emumeri ko tabona ki ekiare gete ekiare kyo ngite gutware emechano ekiare kyo ngite ko bayiga igekiare nigento kire kigare yake nari gukuburi ne mazotora genda so mutimo ayongira kwa nari go ekiare muno morari gwa tabiro byayiga ekiare nabenge muna ayande ngakigete ekiare nkirigia tugete bakarangira niria mu bakora nyone kiombegete usige yani igesangi ekiare kibaka korire bachi gupima muwondo kisinde barema ikine ekiare kemo kwancha ine bono oguna bubu anje nibwo arenge bwekiare yakini bayibole tumwako kiaga nabo kwa kanyorire musubati yocha onyora ekiare murabona bakariye zanire ebirismasi yamu bancha ine kare ogwa karibure nga akasomo gakagete gosomo minosire kama kubo mbama yitimi yakamba inyore kama kubo genda obuli mu waka muno na roje bakine tena nyagete ono bata akara kolgeri emyaka kuruso banyore kiare na oyi mubeke emyaka gete yama sana turachi kugenda se omutimo kumukaigo mwaka ngiura kwanere gure kiare kere akaburi kiare kyo kiri kia mwaba yana muri kiare kyo namanyita amanganayo abantu bari barengo okinga kiare kinga kirende kiare kyo ekiare ni kinga ekiare bono te mwana ekiare kyo ata kurwikidete kiare yakuri na kiare ni kiare ngetu kiare kiare video
Buya mwana sana mwaje muri Ondisi TV abana achake kufuata live ramba spoon. Eke audio de mwana ngaki areke okake are video Ora mwaje muri area internet kuri kumurika engane ekiare na mwana ngora yagwa tuli guchime tubuate kabisa ega tuje iki asengote iki ngote burunge taye na kuyasonga tubayaereri nandi butamwe tabina kitari ngantu tumanyete mono eke gusie ke twarorire nganko enda kire borego kono Ondisi TV arore na kiga kwetera iri shirika rya Ondisi TV tiatoka enda saba gaka bari obwato bwanjani bakonyo mugusi kiria kwa namanyete kitiko konya abandi ribage gusigia asirire uju kwa no mwana igoro kiara go tenga kiare pin na bwate tari kiare pin ege ke ngao gikusi ora mono keri tuko lia aramisi wanzira semoni nusu no bego gotonyore ke gusieke na ndeke tukwira ne ntundende ngukwera turayande tia turagenda umutimo tukwirana ko turamanga omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana bwembe bangaye Ondisi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwa televishoni ya Ondisi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase televishoni ya Ondisi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutalire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ondisi TV obwensu bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene negokorentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asike kode ya Star Times channel 185 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ondisi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ondisi TV obwensu bw'omugusi Ondisi TV obwensu bw'omugusi omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana bwembe bangaye omwanje muri Ondisi TV nande twirane ntundende tuzate kokwerera igoro yekiarekeria nguti kurigire tundana mangana andalime ekiare ngo twara kiarenge ngenjo yaye yenga kiyo unabona ntubwate ngaki kiaregete y'abantu bakinete ayande to kwana tari tumanyete tware gotebi gusto koigwa abagaga bantu baramendera ayande kuruwabu kiarengero kiarenge ngaki etengo yare koba ekiarengero kiare gotenga style ngiri chi ajinge chichongo tenga kiarenge kumfunja arengo watergate timati gose watergate nongo changararia magoro yani asinaro paka bagorosi chianga chiakare chinga kiarekyo bari kubeka chipel bottom iba endo kiago nga pel bottom nerongi yagarosi gwe kusperugora yama gunza yama nyakobense yose ibai ga ere narbanya korobeka babeka bikoro togede bibakire no muteye metembe ebitambe bono ikine kiarenge ngenjeyo ne kiarenge ngeroro agerora nonye nonye no abasereti batogete kiaregete basereti bari gutukara ano ne kiaregete na kiaregete basereti batogeto kiaregete ngirekera ayete kitabu ati basereti igobonda tukubona kibono ese biare beria abagaka mamanyete ndi mure ngirenga kiaregete kare nanko yugo sebuna manyete
asigete kiarigete ngi akorete gintu gite kiaringi kiarikyo aningi achite gikaera kanda jagero mwaga ko mata aringo ratebina ngitu kiure nyori kiakorete se kiarigete ntonda abatebi yare byare ekero cyare ko bayijake niga gusemo swatyo gusina babanga namaza kukwanya umwana nigo bakaburi bw'ubukano igini cyare kiyeke na kerende gita yabaga bari batanga ni baito ye ubara kero kingi ajike kagoro rende ebintu bigacha muri binanda ikinanda kigacha kiare kindi ibi yare bono tukubara ikiare kigacha kikaba ikirikia bagake karuo bari ko bangina bari kuyunga muri bari kuyunga nabaga kabo ikiri kiare kitana ngani kiye kindi rari kitanga ya hiyo no tunyori binanda bono azu kwa ndire kipere poto umuntu bege nanda ndi bwato uziyano n'ikibura tubogurize bole sikena nawe kare na abo noge kare ikire kiare kegukira kiri tangani kiri bukare egenanda gyaje kare binara byarenge neyo mukano bwarenge ya nebita buri bita bikubuga igo nande kiare kegita kero egita buri none kare bo ko twara bara gukiri karende bugita kiare kuburi bitari binara ya Iki kita ngaine bona. Nenge nanda usinegita. Ekita. Kurwo ukano egita. Kurwe gita ekedana. Erebi areko era. None kere gita ya cha none kere mo ko ndi nyangi buri nyangi smo ari ko nyore nyangi buse oboko. Kekira ra kyar kuburi go. Egita bita mo ro ko gita ako sorwa. Akuri bigune chi arengo bwege chobono oyo kemanyete nande bari ko baberugo nande ko bebereri bari ngo na chi yani ibintu muna go saba muna go sorora muna go sanya sa aje umu domate gitakara azikire bobe anchire bobe nande ari ko tari busengu siyengi matata umanya bandu bugiye kene bojani byara yona no ko mwa tumara nye busanga ko kyare ko wan mara to musikuru sobo na ba ko bugiye gita bagaso umumura na ba ko bugiye gita oyan wara yo igini kyare kende yeto je byare byo ko bugiye tipo to mu twata munda ari ko uri ko beke ko epeke par poto yani munda ko akoranga no orode dile baswa twa mwanje yani agurubere runa baiseke ebo moto boyo yari ko goro nakakana ege flat yani kwende platform getire ile ojiko eri wono na sai guru wanja no chega ige ngago kana matienda kiri kare rangi de ko ngara mo chiga ko kubwa dai gura ga iba ko yesibe ige ndai gura nani to ari ko to pata chi kwende chi rangi sunire kubwa tera igura no takera no chi zete kanda ko boli ndo sababa arenge kwa chire saba mono yani nande mono nani kwanza vandu vari varenga egire kiari kichibari koto vari kona uri muntu urize roge vaiku kuna mura vangi sana kero muntu avate savanera uchusa akini akasorora ka akakuri ndito to ikarasa bobe yani kwanza kero mukwana dera oye donyeri upo ya ugani bwana ono yari kiro kyo arengo twatarende binanda twachire rero byara mu biro cyo ndabire ibini byari uyu nakiri abo uyabona zaro wala dera unandi bwato ko kirisa no mu musio kurige dotera kwa gare keji muri boto mu kiabwa ataze nige kenanda none mundu weke nanda nasikire mono abo babere paka noni ndagira ko endeke ni gari ko gwetagere ere ngai ngiye mono gwetadia aba onyo konyure sigara ko gorwe paka tiengi babege to muguko kyari kirade kyaje igedane ni kyaje mwaga jura kwari ko kyari aingi kwa roje ya no mugaka tegire yari ndire kintu ndagocha bona ndeke tingira ne yobokano yebita yari ndiro bono bya bwateri kangani kisani cyarengo kisani gisanturi kigoncho kanana igine kyare kijya kegaeta igiye kenanda kugacha bono chi combat
radio cassette chikomba amina chikomba bona chikomba na chikusie ko bona bona bogo ko bigo kiana so ko bangarte bona bogo ne chikomba molika yo kuri kinga ko ko mba yani kuri kike gusi kuri kike bono tumano gocha bono ekero bono bagachire ndire ya igete bine bita bakabogoiria makano bono ya igete umuntu akobogori radio cassette umuntu onyebwate nasi nere ngasikire mono naende gwika mumwebereri azengenje igakobogoria radio cassette ya irase ekegeni mukare kogenda gosenetengo nero umuntu uyu nabegwe kaino yo kamgiye gita gose kwere nera agosikwa nande ni gakuoba unga ni gabwate radio cassette ere ndukende ke radio cassette ini gale kwanchwa kale kwanchu naba tubati gaika abonde tayo koligereria onde noyo bwate radio cassette ya koraki akoligereria igo tata bango mondo na ba bwarenge kini kebe igusa ngiti mangana gicho bwate kinanda ya no bona ya no bwate advantage bono no bwate okomanywa tuku naende kyale kende kyachira bono digatoke tebe bono digital bono bakarujire radio cassette bakaleta bono bachire USB baje CD bachire CD ko baru CD ekibono basukire bachire bono chi kwerende kinate chi USB ekiunateba bono rero yaikeire rero bono nonyare bita biri akaburi yo rero bono ne keyboard kiro amo ne kwerende kyari ke keyboard yachire keyboard bono yachire bono keyboard eki kwayende yonsi ire bono egotera ande wika batumye keyboard moteri onde kwe yo badigire chikondian adigire chikondian ngichi chirije jimusi munisi ara okora kata ojimusa rero jiyo bono ige binte bigenderete kuna gusuka mpaka byaikire bono rero digital mbakoroje bintu binde biko be kubyatomoreka twagenda siti igo ikinagiro ne kyare kende kuya bono bwate mutegereri nandu mugiri odisi TV nduta gukwerera turi iguru ekyare ke nende etukunya kurigireria enga kinero ya kare ekyare gete kyare kukurwa maino na gutima etinki baga bare kwesa bagweyo baganyora abantu bakukurwa maino nsa osinabiri ekyare kinga kero kinkiaro mwaga ndote binge ekyare kyo kiaminite gukura maino kyare kire ne ya kare mono kyare nge buna umuntu kurwa arenge usinkuriye gento bwatanitia maino yani basini kitoko mware ndi gusega kina nginto ngetonyenda abe guse kuwari chinguru ikagera muntu gakindire geta kikiti aya baira banda muntu wanakenya ukao kuwa mwinabe egere kera bwari ata kuri kende bamurasmisa batiri ari asa mwina ari ayire uyu ni chinguru onyore gintu kya swanda nikiki ariko garabare kuigwa mani yego ya maino ne na magana yo korwara yo mundu umire munwa bakalite igari ko no dende baitiri ndagero rende macha atari kubekwa mutu tinye kitari nchiarenge ndo abotinya kitari ya moyoka ibuzungu ese kugusengu siyonse uri kurwara nanye nande ndiro nombo songi yeta rengo buzongero ne kurwara nyagitari nyagitari buzonge taracha gose usongo njare ngo gusinjare ya rengo lakini nyagitari yebo ngo ekore kare mono ari no anda maina gusere twikyara abantu bari kunyara kuika kanyora macho bayi macha aba meneni babe gurwa bwasa asa guga ata tonya umuntu yuta woje boy ucha yuse kinguru chiche iko no mwanje murigereria Audis TV twende kunya kurigereria byare nande ndukukore goroje kyare nke bwata mangana mangi yandu igitenga kigutokunya gukina kyare ngene ngiajete asa abantu bakongere tukia bagaterunga bagingirite buna makorobo igine kyare gete abantu bandu sikuizi ngorora abana rero bagutinne tukia maindo roje bajimine gaja buna maka ujigora igine kyare igibyare bibwate engenjo yaye bono mwaka nare kuboria mbu yakibure sekiare nande mbu bikoko basekiare kiari nenga kigete na turatebe ndeo gitegoja ngaki yabo no gwa debire no kuyingera muna makoro bono muna rero nabugura to mwana wenga kiare bote umine tuki kiuro cyo kumugora ine kiare kiai nere ngadia bono nabone kiare nkere mwe mwate twate bayigoro yo musikio
kineti kirabuchi arengo kineti kirabu egacha ekero monta chire neti kirabu yo moto mana kero ko ende neti kirabu kero ko ende neti kirabu yan bono nga so musu yo kubugigwa o wa kujikonu chiko kongonto ai go to kama abune to ai no monto moko ine kiare bono mbuya kibore se bokiare nande mbu kiboro kiagere kiare kenengero ta kiare kenenge kiare okay yambore kero mo kina no bo kiaro mo ta so bono kuna to bende taoni to be Kenya matoragire ko bono to asiri tan na ke biashara biya obiare na ke biashara biare to be Kenya matwako kuna bo kiaro biya aya ndo bo kiaro bono ba ta baninga ke ndo to sibe Nyunya sore. Tanto nyunya sore. Nande turuani abantu kila kiareke. Ando mugingate no tegerete. Nande asendi TV oka. Nora nyora manganaya. Yobo semia wetera sabagaka. Ebi yale mbiro bigucha kinde kiagenda mbiro bigucha byale tobuya. Yeta magendra nande mbiro bigucha bigosari. Neki arengero ko nyanga kinga kigeta abana bazaligete bakunyunya sore bakuruani abantu para ikineki aregete. Tapi bikero kitokigikeri nandi bari batanga engakigete amura bagasega na bakanyoma batsubati bakamoje bakatoretereza kugakina iki gusegeta aya genda naire tumu iki ari gene ngero geika kwanyora abantu anguna rere ngakieture bamuramba atagete kunyu iko bari kiariki bari kotu yani ukumina kibono abana leta abantu nganje umwete bono nirasangu bono kurasa ngigo dikomoa au kubona ngigo dikomoa kiera kurire bono okay toko moleta rinda korete bintu kievere grawo yitayigoje muzaranda se nana se ekiare engagete engane ekiare ndoko yekora rero digatoteme tuje kumena na tuje kukunda manaende ani ndagete muje monde terabaga kabana bangina bande nariye kubwenera igero mugusina ro tageta semi guno mungina bangina bara bakuriye moyo buriyo nera to korro igo no nale batebanga mangane kiare gabwata mangana mange na kiare kengeri koera ebiare biro lyoka ebinde bibe oboka gori bonsi mboro gori getengera abantu bareke gori bakini bonsi baraba enenu bantu batari gutombeka eke gori gete ani kuma bataba umuntu yo mu wabyare yani bari ngencho yaye so doko tabana ki ari uturigire tu mwanchu muri ri ndisiti okuno ko na imugira abere igoroiga ando ziteyo era nyoro murobiri oyo weke gusi okwe gusa ikegero mugusiga kumete kurukarari basa kaona kigusinga likoniwa bono ntu abwate ekiare amangana igusiye ngo batege gusinga likorubesa ande ngikoni asta yora agende tuko tabanga ngara ngone ligusiye ekiare na aba baba baito ama okuru baito kisokuru cheito kijya tubundisege gusiye tumanye tegeke omongino mino lyokuibudete kurunda yayo nero manyene kigusiye nona bazongo bakona ki mata tang that means ke gusiyo mondo ko bolso mondo ke gusiyo mwana no mongina tari fata tang kwani wende ko fata tang yogunga mata tang yani ke gusiyo bose omunonde bwanzi omonye no munwa no mukungu mongu igobono naye ko kwanyo libageri ko nyora mangana akuru asaba kaka naye semionde tunoza ko mubuli era omutiga amanyego nande ngwireringa Ndisi TV abanzilishi ba Ndisi TV abanyenere kerengeri ko na inumbu ya mono ase ngenga ki mwerure kubeka jira se chainoro egero mugusiya asabeta onyore ngani ya mukonyo unabono ntu abwate ekiare kurabu oranyore ekiare nkere bose abantu mbare okonyora bakoba abasali ekiare get abasali get bantu geta bangina get abaroguri ngagere agoto abaroguri baro mwata abaroguri aba bantu bakobazire abaroguri amana abanyamasira kare nabo barenge police station kya police ende yare aso kwenda police do musomora kwa ki rangu usenga itia chito lakini lero kwenda police igo police yarenge omoraguri amona omumasira no munyamasira inga igo gachira ochokoreke usikia ye bako muntu olyo nyore ngana igo polisi arengo igo byare mbibwata mangana amanga nakira hotel yayo mwanche muri Ndisi TV
poranje na gure nsemo gorabo na ete byonde litukuri aramisi botamu kujakere nsemo ni no konyora mangana ogo asto kwerera mangana na mange urabona so kuburiga buno ndigiretiga ki mundu naro ogotua mate mundu naro gociare menyeri natiura amakoro manye atatiga yoka kwarire iria sabaga kabuna aba bagosemi ogotua mate negente nga ogociare menyeri negente nga na yanda ya amange igo na aye rwanere na etebyo yo mino ngaki yaya itukuri aramisi njutore umurori okwa gusoma akuri okurunya kundi siko mwinto gitana kurutuwa ngukora ari kanyimbo engana nira gucoreta nabagaka bagosemi bona bono mugusikare gare gotebaiga bakuru bari baitu isoko ryeto ngaki obwato mwabo ubwatu kwa kuchaka no tabwati omwabo ubwata muramu naona semi asemi umwabo Ndisi TV nero bwanzu bwomugusi wiko mukubyondo ocha nande ngocha gokoleta tule amangana yabagakaba tuja gukuna me enganinde ndagotebye nayo nya kusamisa amangana ekigotebana ki ine ebi mwanzo mbi arengo ntoywe ntoroje nona sebu emume nkoro ase isaka guteka kokorwe ke mwanzo uchi ase nyasaye gose ngoro yaitu ikibi mwanzo yindi arengeo nande mbiro kusanye byasirire na byagarira mangana atariko akire bolego byabwate ngenje yaye na otoja gukuna mirako wiko mukubyo gocha nande ntokoletera amange amanzu amatonondo omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye eyo menyete nga lero kuna balema ngaye